João Mariano, vendedór pulsa telemóvel no sigarru iha dalan ninin, hahú halo nia atividade husi dadeer tuku 7 to'o tuku 6 loraik. Durante loron ida tomak hamriik iha dalan ninin, oras to'o José fila ba uma ho osan dolar 3 de'it. Paling dadeer-saan matabixu kalan foin han dala ida. Nudia la han. Paling pos la taiida sasoro ba labarik sira, ba oan sira. Saya mas media, dadeer-saan matabixu sai. Lae, ne'e la to'o. Ne'e kuandu pos be, ola pos mós karun. Pos ne'e 12 dolar 50 sen. Mina cinco ida 5 dolar. Ne'e la to'o. Ne'e ami kuandu sosa pos ne'e, hanesan pos be knauk de'it. Knauk anda lata susu-been nian ne'e bele. 4 dolar tenke lata susu-been isin-haat. Hanesan tei ne'e halo sasoro hanesan labarik sira mak han. Hanesan boot ne'e han ai-farina, han feuk, han talas. Ne'e ami tenke sosa iha Tebisi. Ne'e ami sosa fali. Tanba ai-farina iha foho iha, mas kareta la iha atu lori mai. Osan la iha atu selu kareta bá mai. Agora uluk Uatulari ne'e, Dili Uatulari 10 dolar. Agora Dili Uatulari ema na'in-rua 30. Maske nune'e, vendedór ne'e kontinua hein ba promesa governu nian kona-ba subsídiu dolar 100 kada uma-kain, ne'ebé to'o oras ne'e seidauk to'o iha sira-nia liman. Uma hanesan ne'e, se governu fó tebes ka, governu bosok ami labele hatene. Se sira ko'alia tebes mós ami labele hatene, se sira bosok mós ami labele hatene. Tanba popun sira promete dehan pos karol rua, mina cinco ida, ou Supermi dois ida. Ami hein, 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 agora la iha. Agora promete tan osan, agora sai fulan neen tan ona. Agora osan la iha. Entaun ami tenke sai para buka negósiu. Entretantu, Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Daniel Santos Carmo, konsidera atrazu husi implementasaun pakote ekonómiku sira-ne'e tanba falta koordenasaun no inkapasidade husi ministériu implementadór sira. Aleinde ne'e, Daniel mós husu ba profisionais sira iha ministériu implementadór sira labele politiza planu hirak ne'ebé hodi fó resposta ba problema sosiál sira. Pakote ekonómiku ne'e lubuk ida ke kuaze até agora ne'e realiza ida. Entaun, ida-ne'e hatudu katak dala ruma situasaun emerjénsia. Maibé ita sira trata buat ne'e la emerjénsia. Dala ruma ita, tanba ne'e mak ita hanoin katak sira tenke review fali lei ruma. Ne'ebé dala ruma oinsá mak atu lei balu ne'ebé tenke trata kuandu situasaun espesiál emerjénsia ne'e, ita tenke uza lei balu ne'ebé espesiál atu rezolve problema. I labele tuir nia prosedur ida ne'ebé naruk tebetebes, ne'e nia sei difikulta ba ezekusaun. Pakote ekonómiku sira ne'ebé governu planu atu fó ba populasaun sira iha estadu emerjénsia mak hanesan subsídiu dolar 100 ba kada uma-kain, remuneratóriu ba liña frente, subsídiu internet ba estudante sira, no mós subsídiu salariál ba traballadór no empreza sira. Octaviano Gomes, Ferdi Soares, GMN.